Jæja Fúsi, þannig að það komið mánudagur, leikinni koma þétt, þú varst svolítið fúll eftir leikinni á föstudaginn í viðtalið fótbolti.net. Já, eðlilega. Hvernig ertu búin að vera eftir að melta þetta helgina og svona? Bara svona, tekur svona tíma að gerast í maður mámanni og svo bara hendir maður bara þessi leikur búinn og verið næsta, skilur við. Já. Þannig virkar þetta. Já. Við erum alltaf söknum Andi og Ósa á föstudaginn. Hvað látti þessa tvo? Ósi, það er eitthvað aðeins lengri í Ósa, ég er vonandi að Andi geti verið með okkur seinni í vikunni. Ok, í deildarleiknum í helgina? Já, það er svona eftir að sjá til, en hann verður ekki kláð fyrir leikinn á mótvöldi. Nei, ok. Róbert Köndal kom í byrjunarliðið á föstudaginn. Þetta er flott að innkoma móti Þrótt, svolítið svona já, hann átti milljón sendingar inn í teginn, ætlaði svolítið endproduktið hjá liðsfélaginu, er það ekki rétt? Jú, það bara hár rétt, það þurfum við að grimmara hlaupin í teginn og skila þessu réttur hlaupum inn á markinu og þá glánlega hefði nýtt betri þessu krossa sem að Robbi var að gefa okkur. Hann stóð sér bara ótrúlega vel Robbi í því og hini sem er að taka við þessu þurfa að gera betur, það er klart. Var dagskipun til hans að vera ekki að reyna að skjóta sjálfur og gefa mikið? Maður svona síðan í yngri flokkum svolítið reyna að fara þetta sjálfur oft og ekki borið kannski mikið nánugan og þarna var þetta bara skref, sókn eftir sókn, allt í gegnum þennan unga leikmann. Já, við sáum nú bara snemma í fyrirhálunum að þarna var góð leið fyrir okkur að herja á þá. Þannig að það snýst alltaf að koma að boltanum um síðasta þriðung og að vera með okkur vigt í sóknarleiknum og við sáum þessa leið og við töluðum sérstaklega hálfleikar en herja bara á þessa braut. Robbi er náttúrulega ungur leikmar og hann er að læra núna Robbi bara að spila svolítið upp með hugun og nota liðsfélaginu sinni betur. Hann er með mjög mikla hæfileika og mikil gæði og leiðan er að blanda svona góður í ákvarðantöku með því þá verður hann frábær leikmaður. Glæsilegt. Við erum markahæstir í fyrsta tveimur umferðunum þó að við leikja ágætlega inn á mörkum. Tekur einhverja huggun í því eða? Já, við vorum að tala hvað við rónað er að við séum ekki hlaupa nú boltan í teig og svona, samt að skora mest alveg með deildinni, þannig að og ég meina, sóknarmennir okkur skora mörk, þetta eru góð mörk, þessi marki sem bæði mörkjum sem sjálfur, sérstæðan fyrra marki, frábært fótboltamark og við ánægðum við það, þannig að það er klart við erum búin að gera vel í því, en við eigum samt meira inni, það er klart, það er alveg 100%. En Daði Bærings í miðverði, með Patrik á bekknum, fullvaxta miðvörð, hvað það hljóma svolítið eins og Loftur í fyrra og kannski hitti fyrra með hjá Sigga, svona hann virðist ekki verið. Daði bara búin að spila betur en Patrik sem hafsend í vetur, það er okay. Ástæð fyrir að hann byrjaði ekki Patrik. That's it, einföld og gott, þjálfara svar. Ok, þá við erum svona í báðum leikjunum, fyrsta leikjunum, við erum búin að taka forystuna. Já. Og svo einhvern veginn svona mist frumkvæði, þannig að hann ekki náða að bæta í til þess að brjóta anstæðingin yfir. Nei. Svona á móti liðum sem að við teljum okkur betri enn það ekki. Er þetta spurning bara um sjálfstraust eða ná ekki að svona hópurinn kannski að það slípa sig saman í bara samspilinu? Ég hefði blanda nokkur þáttum að fyrsta lagi þá við höfum skorað snemma í báðu leikjunum, mjög snemma, en við höfum ekki verið sáttir með byrjunum okkar í leikjunum. Skilum, við höfum ekki byrjað leikjunum nógu vel, þó við höfum náðu að skora. Skilum, við höfum náðu að skora marka, en einhverjum spilamennskar út af vellinum ekki verið eins og við viljum hafa hana. Og það er kúnst að skora mark snemma, það er ofboðslega auðvelt að verða passífur einhvern veginn og svona að hætta að, við köllum þetta fokkittmót, afsækið málorbræði, en stundum það maður bara ná að viðhalda fokkittmótinu út, maður má ekki missa það. Ef maður verður passífur, hrættu við að taka áhættu, hrættu við að taka ákvarðanir, þá missum maður á tökinu og leikjunum. Það er svona líka það sem við kannski verið aðeins fyrir að hrjá okkur. Já, flott, bara að næsta leik, það er Þór, Akureyri. Veistu einhverjar heiðar lokaði núna, eru það að fara að fljúga nokkuð eða? Nei, það er bara stór rúta á morgun, leggjum stað eldsnemmi fyrramáli, eldsnemma 10 fyrramáli. Þeir segja að við munum spila á grasinu, þegar ég verið fínt veður á morgun, en ég veit að snjór á vellinum í dag og mínus 2 gráður. Þannig að við erum að æfa að gera ykkur sér dag, við erum bara öll undirbúnir og segja, við tökum bara því sem að höndum ber, við mætum norður á morgun, erum klárir í gras, kerfugras, bógin, eitthvað annað, það er bara
klári í slæðin. Leiknir ekki beininins annálað bikalið og maður svona oft fundist eins og svona liðin okkar bara gefi bikarinn svolítið frá sér til þess að geta einbýst af deildinni. Það, myndirðu taka þrjú stig á sunnudaginn frekar en á morgun eða? Eða er þetta bara bæði jafn mikilvægt og bikaræfin til skemmtilegt? Þetta er bæði jafn mikilvægt en það er klárt að þrír leikir einnig viku er strembi fyrir sömu leikmenn að spila, þrjá leikir öð. Og ég er með mjög sterkan hóp og ég er mjög ánægð með hópinn, þannig að ég mun klálega að nýta mér stærð og styrk hópsins í þessu leikjum til þess að reyna að dreifa álæðinu og til að hafa sér ferskasta lappir inn á vellinu í hver skipti. Ok, og hérna, diplomatist svar. Guðís. Herðu, hérna... Það er bara svona að skrifa þetta, veistu það ekki? Já, það verður þannig auðvitað ekki að reyna að tapa leiknum á morgun til þess að minka álæði á hópnum með nettoleiðis. Nei, Þórsarar eru kannski svona ólíkir okkur að því leiti að þeir eru bara skólalítið og leka litlu hingað til. Já. Hvað hérna, hvernig bregst liðins okkar í þessu stuði við því? Bomba bara á það og reyna? Já, við erum bara trjú? Með ákveði game model og ákveðin prinsip og við mætum alltaf með þau bara inn á og við bara reynum að lagfæra það sem við getum í okkur leik til þess að lagfæra það sem betur þarf að fara en það er klart við mætum ekkert. Við höfum ekki að gera henni sérstakar ástæðum við Þórum, við fullir við ykkur þeim, þá þeir fýtt lið eins og öll önnur lið sem við spilum við. En við hérna, og við vitum við eitthvað af þeirra styrklingum og reynum að fela þá. En fyrst og fremst þurfum við bara að mæta og spila vel. Glæsilegt. Og það er náttúrulega nóg pláss í rútinu það ekki fyrir alla stuðningsmennina? Úr spurningu framkvæmstu og því, ég veit ekki hvað rútan er stór. Nei, fólk kemur sjó bara sjálf. Ef það drífur yfir heiðina.